Nakakatakot si Biwel. Gusto natin ilaw. Sinam! Para makita si Biwel. Kapag nanonood di siya to. Nguso daw, nguso. Nguso. Huwag ka kasi. Nguso. Naantok siya eh. Rina. Finally. Nguso daw, nguso. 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 No, Biwel! Ayun. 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 Baby! Baby, baby! No! My lip stream! Lip stream cow! Ah! Hindi makita si Bibel black na black. Ah? Bibel na! Nasa pinakataas! Bibel! Ito siya! Ito! Bibel! Bibel! Bibel, Bibel! Lipstream cow. Ito ko sa Bibel. Excuse me, Bibel. Yoko na!